natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonke. So nakitoka umuntu akiro bisi toto ku make sure ngatwa mwa device nutritionally ngakia kwirenda ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi tomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatatu Erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch Ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusii. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abaibuli mbye mano sana omwancho muri ebeta seniki ya Ndizi TV nebiro binde nende ngokwaligania ase omurobiri o Worldfit Clinic asto kumena na daktari yogo chato semia amange wetera amarwaire ango kwaligani bene elinde tosange ase obwamweli tariane Frida Kerubo kolende nyora sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bakotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bakotonyora wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyora wetera www.ndizitv.or.ke bagigona bosangana into eliboli yago wetera senambiri gabasi screen yago otomanye ngaye kobwati omorobeli kuru na bagigoli boli yago cyase daktari ekegera daktari no ligase studio na bakobaga okwiranira liboli likolende ndarachi kobatengito okwana litkolia rero tigandara mwaligani daktari atatene kyakoro ko gosonganyire gali ya sali go clinic bado naokere atatebi ase kegotoka karibu sana daktari. Asante Ms. Kerubo. Editera daktari Moses Kena Onsarigo. Ngurwa senyekitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit ntoranganya. Ntolega Songo. Asenyomba ya Uru Plaza, Goroba ya Gatatu, Erumu 307. Karibu sana singapini. Asante sana so wiki studio. Asante. Abuna botambe ngo kinatebanga nyogotete tokwanere obureregete obwabere bugo cyando mubere go sobotagete kwemanya obo cyugwatuma ujumbe yagenge gwatotebi elinde tokwanere ewiki ego cyakonde daktari wiki elieta abantu abange mbabete bagotuma ujumbe bagateba ngato kwanere oburere bwa amiba bagateba babiri bo kubacanda sana barori no nabayiri babo nakibara akonye kenga batengo kwanande na daktari acha studio akwanere igoro yoborere bwo mwanchu muri tkolia rero nigoto kwanere igoro yoborere bwa amiba daktari nachigotoresera asobwagare obomborere kyobo na kibogo cha somubere ningige ko boreta ebimenyerere imbire byebi nabo igombara bibali barachikonyo ruburero bwo risk factors inchire chichi nabo igase clinic ya Worldfit na kibako na obobwene kone daktari turaska mono abantu abange mbande tingo tembia mono sana na ndengo amahiga asiga singia ogokora ombia mono sana mwanchu muligerelia ngo saba obena intugo ikomo elio elindo semia mange daktari oburero bigabwa miba mburire kyubo oburero wa miba no burwire bugocha okobe bacteria oseke ekenyinyi gekorokunga protozoa ometento bwate binyinyi aina mingi bila lenta moruize so mubereito lakini ekenyinyi nkerekere gekorokunga protozoa oseka grupu ile gekorokunga protozoa so amoeba noere ese grupu ile ya protozoa so ntubwata amoeba ebiye kuriyenjira yendagira nanda abandi mbali bakonyola uburiro bwekenyinyi yose grupu yekorukwa amoeba norenkira ya mache nabone ngento kurunga chlamydia you know chlamydia nero it's a protozoa lakini mtu yoto nkwana lego ya amoeba amoeba it's a protozoa infection infection yegoche senda gwetere bacteria kurukunga intamiba histolytica
Intamiba histolytica. So intamiba histolytica nere kolenta uburwire bwa amiba. Oro uburwire bwa amiba njenda burokinga bole genius. Inga kie mbulego tunalia bantu rachi banyora amiba kweli kweli. Inki yakogerenga ki ego mbulego chigo tu abantu bali bakonyora amiba kubwenga kie yende ya kawaida. Omanyete bona abantu nkogenda balenge echo enene asegesarara. Bagende echo enene ovyo you know. Abantu ogende muna bono slum areas. Ese gested kiri abantu bayichiranete. Kitavuga ticho abantu bayinkogenda chicho samasakara kuziki nylon batuta. Boni mbura yakire. Boni mbura yakireki yakire. Bone binyinyi biri byonsi ngo mukigubire birwa kensemu usali stogo chikubucha machi. You see? Abantu bago chikunywa machi ali banyora uburiro bwa amiba. By the way, amiba ekorokunga kanyinyi keriya kolenta amiba ekorokunga intamiba histolytica igekorokunga genius. Yani kebwata kiria nina sana. Nkiye kora gekorokunga genius. Ekero gwachire cho asege sarara. Okonyora amiba eriera steam de bikorokunga assist. Assist negento ekoibisaime, you know, akanyombero seti ekoibisaime na akanyomba kuna boga kwanyore 1 month, 2 months bitanya goku. So muna bone igokonye bire bisararaime. Mune mbulego tu emanye kumuki ekwerende ebisiste echo kigende bakisa machi tuguchikunywa machi. So tuguchikubucha machi tonyole uburweiro bwa amiba. So what I'm trying to say, uburweiro bwa amiba ibo gwetero umuntu wamagoso w'ikisenda. Ibo gwetero umuntu wanyagoraki wamagoso w'isenda. So tigatuligerulinga ngakia mibere ikisenda. Mbiamano sana daktari asogotweresera uburere bwa amiba obumburire kyobo. Mbiamano sana mwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV onyambono kwigurira TV yago ni otondete gusanganira Dr. Kena Moses kora se clinic ya Worldfit yo gotomanya igoro y'uburere bwa amiba bereka gotweresera ubumburire kyobo. Onendete tatweresera sobwagare na kyoboriro bubono bogocha somubire daktari. So amiba tuatebire ekerere se you know esa maroba era osetio bunyumba bukuru kwesist bono bunyumba bunga kibukuru gali esa maroba usenga kibukuru esa machi boso eso muberuto igo amiba boso eso mubere what you call fecal oral contamination. Fecal ni echo enene. Oro no munu yamanya goswago chime. So fecal oral contamination. What I'm trying to say, amibe kwambukira kuri so muntu oyo mugukia so yondi. Wetera ase choenene. So meaning ekero kogende choenene. Tombase kome kyubusafi bwesaine. Gosogende se choenene. Onye tugu kuri cho tukitwisia maokago gokubwate ndagira goko montonde nkonyora gintu uburiro bwa amiba. So abanta uburiro bwa amiba abanta bange bakonyora gwetiro kwambukurigu nabali babubwate wono genda gaiga ci hotel kito towniga okoro muntu gokwerire ndagira umunyokirigo cyecho andura ni nando mukire ndagira ndokwereye you know akuna usafi. So onye ntubuga tibo safi bwisaine amiba teligo chikwera ase you know Gusii yaito na into Worldfit to amibere Gusii. Understand? So oral fecal contamination. Fecal oral contamination. So es enda onye kwabwa tendagere ndiyonse nkwabwa tendagera gusina matunda tuje kunya siboronge kwanyorire kisisi cyasore so mubiro onye kwaringe konywa machi tuchite konyabeli nabwate you know kisisi kiri ngoso wakiriye so mubiro you understand aba swimming abantu mangi toganda swimming
abantu mbachite kuwa kontimbu actually swimming pools chinyinge nchibwata amiba use nchibwata ebinyi bikolenta amiba so muno okunya go swim ebinyi biri yangunya go sobire somuntu okomera mate byasoire sumu birogo you know kwanyoranga kwanyoliro buruire bwa amiba so to make sure nga endagira tokuli nensafire amatunda ito chinyingi tungu ngukisibitole boronge onye nindagira to onye na market to kongo ikatunya chemushe kabisa to hakikisha nyabinyinyi biru yakoleki byakule to baba safi to gusia magoka ito to baba safi to basakonyora amimba to baneni kabisa so bono kwalire binyinyi biri bikolenta amimba bikorokunga assist ekero bigo ikase amaraga manene one sisirie guchigwatika ekero yatekire yarusie binyinyi bono bya miba bibigo chikori umubero gubikore so ntobwate forms two forms of amoeba ntobwate erie korokunga cyst form teligo chikori marago cyst ega chete bintu birimbi basagoku ebinyi birimbi basagoku lakini once ebinyi bikire senda yago goike cyst eliateke ebinyi birima gosoka bijya kori bono you know okutawa kwa intestines so ebinyinyi birie karobi yatekire iko amiba yaba a second form ekorokunga trophozoite form bono trophozoite form nerende nero bono egochaka goitomo birogo gosegoita your intestines bono egochaka koroma ukuta wako wa intestines yachaka koroma ya attract what you call inflammation amacha mange acha senda yago yalenta maire ese intestine chiago yaruma yasali intestine yasali yalente bitonda asenda yago Miskerubo. Mbiyemo sana daktari asoko eresirega sobwagale. Mbiyemo sana mwanchu muri bitaseni kia Ndizi TV. Ningo tuendeta kusanganire Dr. Kena Moses kurasi kliniki ya Worldfit clinic. Oyo gendeta kutumanya amange gwetera oburwaire bwa amiba. Onyako gwateboli rinde lyonse na gutuma ujumbe agenke gwetera sinambiri gabase screen yago elinde daktari abega gukweranira. Kolinde daktari. Ebimanyere limbire biye byekero rero biga bwasoira somubere. Nakyo umuntu akora amanyanga nabwo atoborero wiga. Miskerubo nange ntako kwana ogende kinyagitari cyito ogende kinyagitari cyose kandega busongo obuli abantu abange bakwenda nyagitari mechando kibabwata ibako wote binga namiba abantu abange babwari kishida chienda iyo amiba abange nobuli aborero bagocho bisite karo tukubabulinga agonte binchekera butamba sengo jinamiba ngochebo ngateli kwera ngaye beteli kwera na chira na igo moriyo eteli kwera you know we have to be very careful to manyanga kiburu wa miba ekidalili nchireki ali abantu bra kole kwerende so edalili ya miba ntubwati gikoro kunga lumina ose intestinal symptoms kiribonese symptom kikororokane senda yago nga cyugo kigotua kumanyanga no bwata miba ekero trophozoite kiri atekire igentege tanga nabantu bawujaga kumnyoka uchecho you know diarrhea kumnyoka uchecho lyoka ine redalili ekero kwanyolira miba ntanga nyokonyora so ekero kwa rolide wachakire kumnyoka guchecho na handi nabora minyoke you know echo eri yagebwate eatraneti ebwate blood ebwata manyinga korokane echo ebwata manyinga okomnyoka sana otairia malio go that time omucha ntonyora malio ina liengaki olewa malio gaya nyagitari yagokonya you know metronitazo you know fragile abantu bako fragile banywa malio gaya bakonya lakini ngatoko igweni bwango onye tuli chiko igweni bwango ebinyinyi biri byarenge senda yago bire in trophozoite form byachi byaba into cyst bona ande kro byabire into cyst malio ganya gitari tago kuruburira bwa miba and that is why abantu abango batanga ki babwata miba lyoka mbaye
aiponi teliko wena okoba mbaliko weni ubwango ikiwende trophozoite form yaba into cyst form bono biko ibisekero byigura mariogo ndibona nini so mbimanyiriyo corona oteke manyitangani no kumyoka diarrhea na nabera blood stained ekemanyiriyo kabero corona nenda yago egoichura enda yagechirioka yes oichire ende ichirioka no lyakandageraga ke koigure nda ya butiarire you know oigete ende ichirioka egento kende gatatu ne gasi nyinge embeo nyinge embeo kunya kurusia embeo lyoka okobechagara embeo you know ogosokia embeo lyoka embe ichire somu esenda yago you know egento kende is what we call abdominal pain enda nabe gokoroma nabo konyole ndego koroma sana na ndibwate cramps especially karoko gende cho ukunga ndego kubwata you know ebwata some cramps and a lot of pain you know ebwate pain nyingi no twatebire egento kende bono nekeroko gende cho kwanyole cho yagebwata makamasi echo yago ele mucoid echo yagebwate you know ebwata makamasi karoko lecho ere mucoid you know ebwata makamasi eine dalili yoburwire wa miba egento kende is weight loss igekero bwata miba nabora nyole umubiro go kunyagokea tuli mubiro uri kwabwata you know okunyagokea so mubiro go kwarengo monene nkonyagokea uri because ya miba nabera agere ndagera tegusia muronge miskarubo yeah Biamano sana daktari asogotere lakini nandi manyiri binde mbiro tari ibyo kabiro manyiri binde mbiro kagera miba ngo tarero mubiri emucha niegende asichinse muchi nyinge so mubiri nabera rente manyiri bireta bawuti nabona bera rente liberera you know eso mubiri nabera rente ubosongo chinse muchi nde cyo mubiri se yakire iko tari manyiri ngabire se ndayoka wikomanye ngamiba ngo tarere yaso eso mubiri imezi chiogani yasali chiogani chiago nabera agende wakeso mutu egero mutu ja kugwati egenderete you know ekwirenda maire sobongo bwago erenti ndigo encephalitis eyueragere orumu mutu ogonande igombi atoba careful because I'm passion mchelo yeah Biamano sana daktari asogotere serebi manyirilebyo no osemelikuwa no mwancho muri naenderete kubibwa ati asenchira yabene nabo igona bagwetanga kurwa soborero bwa amiba kondo mwancho muri entete gukwenyolinga sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonyora wetira Ndizi TV News Digital nabo igasensemeri ya YouTube nabo gotonyora wetira Ndizi TV News nabo gosangana into ekerengeli kyawo wetira sinambirwa bwa screen yago oruliboli yawo cyase daktari abega gukwera ni kwende daktari chi risk factors cyuburero bwiganzire chichi risk factors matochkoriro research kuri risk factors tigantebega nga uburire bwa miba naba bantu bakoranga negosore lakini uburire bwa miba ibogenderete gusali engosi eri ya marago ibo kolenta woti noche the mucus barrier ya intestine chiago yaba destroyed yarenta tissue destruction amaraga twara tissue destruction alafu baadaye amaralingo chigotwarare bibao amaraliago chigotware bibao obo chabo bunge mbo chiboswesa manyingago kagera oligerie pipe miskerubo pipe kubolia machi pipe iri kubolia machi nabo igotware bibao kwanyora machi akunya gotonya gochinse nenda yae kere gotware bibao even the intestines yakire gotware bibao ngo chiko attract ngo chire collecting nduge korokunga leak gut syndrome bigo bucha bobe bogoswe weterese bibayebu bogoswe samanyingawo obucha bogoswe samanyingawo especially boswe you know asnale gega matumba goswa ingolelime asekurunga peritoneum na obera intege nduge korokunga bisambe peritoneum ngiri yago so obo amiba sio mchezo onye konye bwate mbuyo chokoleki oruwaliwo mbantu kimono mono bakonye oruburweire bwa amiba mbantu kimono mono bakonye oruburweire bwa amiba navarie kinga yabo yo mubererense
abantu bali muno monami umete tenda gotemis kerubo kerum tenda tanga ange kerum muntu nabwata amiba tokanga abantu bali bata abantu almost kerum muntu nabwata ebinyinyi biri bikolenta amibe senda yabo lakini mbale bibali ebinyinyi bikubalentereme cyando mbale bibali bakorora ebimanyiri bitwa kwana endego sumbwe muno nabura anyore nga ekinga yago y'umubere nerense onye kinga yago y'umubere rense nali amibe go chikori enda yago intestines yago because ubunyamazi bwago mbubu ati chinguru cyogo itebinyinyi biri muna bono abantu bali babwate malignancy in cancer umurwiro ubwate cancer ekoli you know nutrients kuri umubiri yakora cancer ekoli ubunyamazi akogera ubunyamazi bwakendanse so ekero ubwate cancer you are at high risk yo konyora uburiro bwa mimba ekero ubwate uburiro bwa sukari abantu babwate uburiro bwa sukari mbara at high chances cyo konyora uburiro bwa mimba abantu batari kuri endagera boronge you know batari ko balance endagera yabo especially endagera iri gukikoba beke ubunyamazi bobe strong babwate malnutrition na bakonyora mimba sana abantu mbari misikerubo umuntu yamenyera tobokuma gosine sukuma yoka tanya kuri matunda you know nyori tukirimu bono kwanyona nga because yakuriye busukuma no bokuma ryoka ubunyamazi bwaye mburi bokoma so malnutrition onyinyora abana bari abakabari ko gwendagera burungi nabaguca batwara amiba abantu bari abangina bari bayibwatara neti ekero ibwatira ntyo beregete manyana bokonyora amiba because ubunyamazi bwago ngoraki nko babole bunse because mogo she ubunyamazi ayino umwana uri senda yago bari bagutumia steroids ko igura abantu bari nabona bari bakumuka icyuma batayite bikuba bibinene muno you know batagita umubiro munene muno bose bari babwate bagutumia steroids sana n'abantu babwate uburire you know bwa allergies asthma bono bagutumia steroids na wachikogera ubunyamazi bwagendanze kwanyura bwa miba young people aba ebigori bibike ebigori bibike mbali ko cyari ngango isi baramaboko nabakuriye ndagera ryo gatara isibi rawego nabako enda swimming pool dole bantu bagatu so mbu yabantu bayikinga abantu muno nabakonyona nabantu nyo bamenyete cyoteli bali upper areas slum areas bali bakora kindagera cyoteli muno abantu bakonyora uburi wa mimba yes daktari uberero bigwa mimba n'abantu abanene bokuri boka gwese bakabana kuriyera bakabana bake so amiba nabe konyora muntu ndegwense umuntu moke uso muntu lyo mugoto ekero kuriyerera daktari ngo ratole abaroire bali babwate uburire bwa ulcers ndiye kogera bakoye gwa mariyo gali ya mimba nkenda tebenga tin korore sababu no bakwewa mariyo ya mimba because uligereri bari babwate uburire bwa ulcers nko bari gento ikoro kunga you know H pylori kit the H pylori kit nabokonyore bwate igento ikoro kunga clarithromycin erinde likoro kunga prazo erinde likoro kunga tinitazo clarithromycin negasi ya no koita ebinyi bikolenta ulcers bikoro ku H pylori eriyogolinde bakwegune likoro kunga prazo is antacid onye kubwate acid nyingi senda yago etulie lakini tinitazo no liyogo ita miba nkole ginga tindi korora sababu yo bantu bakwegu yogolya tinitazo babwate uburiro bwa mimba because amiba delikolenta ulcers lakini because ulcers nabera arente bimanyiriri byambite kubweka no burire bwa mimba I think them to bakolengelinga naburanywe na mibe karingi mwamanya kwego otherwise uburire bwa ulcers ibo kolento ne bacteria korokunga H pylori na wose chipain killer so onyo mundu takete kugwena uburire bwa ulcers onyo kunyi pain killer gwikatomote tomwereza tike H pylori na bego cha gwethera oral fecal contamination yana bekwambukira kuroso muntu amugoyo oyo wonde tuiteke nyinyi ke kolenta
ulcers n'omuntu agwenera misikero. Mbia mana sana so kwira nilibuli mbia mana sana mwanchu muliye nigo tukendete gusanganira Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit oyo gendete gutumanyia amange igoro y'uburere bwa amiba kondo mwanchu muliye nabo gutuma libuli ryago gwetera sina mbirga base screen yago tumanyinga yoko botio umurubiri koru nabo igori buli ryago cyase daktari tobeto gukwanira igoro y'uburere bwa amiba nikibogo cya somo biroito ibimanyere limbire biye risk factors kolendo umuntu aranyara uburero bwa amiba asege getambi ataranyara ubugwenya chi complications sinchiri chichi amiba n'uburero bube amiba n'uburero bube kagera mbubwate chinguru cyo gutara unabona nago tebiri amiba nabego sali ule ukuta wa intestines amarago bochoke erentege ndo yikurukunga leak gut syndrome na leak gut syndrome nekero bono buchabu libula se intestines bogo etabo swese amanyinga goime onyo buchabu bogo etabo swese amanyinga na bura kolenterege ndo yikurukunga sepsis infection yere nene samanyingago usebo kolentere chialaji chinyinge okopa ubucha bogo swabwa swesa manyinga egintu kende na gotebiri so amarari yago nabago tware gintu ikunga colitis nabego samba marago muna togende goteba amiba lakini amiba nandi nabekuruye samara eso gintu ikunga portal vein the portal vein neriye korusie ndagera ese intestine ya ile se elini liyago enchira ya manyinga eliye kurusia endagera ase amara eliye selini so amiba nabego soime egende selini liyago ego ikaselini liyago erente uza eselini liyago ime so onyora abantu bajakire kuyugo bosongo esoko boko kwayo koli omweri ase chimbaru chiaye uchaka kuyugo uboroboro ensemo yokoli ase chimbaru chierrete umuntu uchaka kuyugo bosongororo uchaka gutwara pain at the upper right quadrant yenda yago kusi yobo yenda wacha kuyugo bosongo okoba amiba yaso ile samara kwerende lini diago bone kanandi aso ile selini nabura nyora abantu bandu bacha gutwara yellow amaisali yellowish because ya amiba yaso ile selini nanda amibe nabekuru aselini egende sama ikolenta maile samago nandi nabekuru esama egende nyore sumutugo ikolenta maile sumutugo iko what I'm trying to say amiba nabeko ikolenta uza kwa liver ilete uza kwa lungs ilete uza kwa brain ata kwa your heart nabeko gende senkoro yago erenteme chano so amiba ngosaliero mube egento kenda amiba era alente senda yago amiba ngo chikolentere geto yekoro ku indigestion esenda ina erembe mono ndagire yago tebiko chigosiegu ekero amiba ere senda yago ndagire yago tebiko chigosiegu buya na kioko nyora abantu bandi bakotenga ki unajua mimi nilikula sukuma na naona inatoka vile iko na naliete ndageragete kwali ndageragete kwarora ere ekosoka munere because tebeti digested amiba imezuia digestion amiba imeleta shida ya chakula kuvunjwa kwa mwili wako kwa hivyo amiba ni shida ambayo ni kubwa na ni vizuri ipate matibabu ndio daktari banta banga ko tabalenga omusacho bwate oborero bwiga bwa amiba chinguru cyacho busacha nabachikoira nanza nabe kunyarekana but at the same time umunyite ekero tabwati omurembe mete chinguru cyubugaka gusiche basacha no murembe onye ko bwate mechande so bongo bugago nabe kolente kogera chinguru kiri kibore na amiba nere kolente that agony yani ngusumbwere nyoro ubosibole buli kwa bugate bwa koraki bwasira so ubosibole buli bwenda yawe kere chogana inde gusumbwa to gutwara amani avera kolentere mechando but nanti tura linga gwe amiba nabe gosali chinguru chibo sacha weteranga te kweti amani
eso mubiro amiba nana be kolente bintu bikuru kunga a fistula now that you have said omaitu watebira amiba e kolente amaira amaira ali nabakoli nabono ki nabakoli tugine intestine yago enda yago amarago ebochole echiku ikabaka esenyole blood ere ebochole blood yago ebochora amarago wono nyole ngama echo enene nabegocha ase asa machi kuse nyumba ya machi ne nyumba ya na machi na bako gende samara so there's that kind of what you call a fistula nabera lente fistula so muberogo amiba nabera gende se a pancreas you know as a pancreas yago erente mechandororo amiba nabeko gende se gall bladder erente mechando nabeko gende se spleen erente mechando you know what I'm trying to say amiba nabego sumbua chiorgan chiagange chonspio somobile it is important to legally be antoza kutwale mechando yeah Daktari yatura kwanira ngaki clinic kia Worldfit ke okoro bolingoli asoborere bwa amiba nabayigo naki obogwene mokwena na kigere ndo chabanta bangi bakubolinga oborere bwa amiba ngo bwena boli daktari toeresera nge clinic kia Worldfit naki omontara atale gali ainyorero obogwenya asoborere obwiga bwa amiba kwenye gweni tulesenya kitali yetu antari kwenye gweni weka lakini nchida nere tokorwali muruiro ito ngana ntawse konyora amiba ese myake menge gocha amibe gente gitanga ntogo kora you know ekero munta chite toko motebya rusi echo yae twaliriri usenebwate egento ekoro kunga kisist chiri amiba twaligeryo sinebwate enchidende ya kabere ntubwate machine ultrasound machine tora kesenda yaye tokolege nteko kunga you know abdominal pelvic ultrasound toligelinga chioga ngiti chiaye chonsipi kuruwe se liver you know spleen nini pancreas kusenchibwate guse amiba ya soirororo ekero twaligereri tokoranga ya soirororo ntumangitenga nkitogwente gokora lakini ndetengo tebigo ekero umurwire twanyolinga nabwata amibe se intestine chiaye tualentere ryogo liko toko ni bazinga only 1000 shillings so only 1000 shillings ryogeri ligo ita amiba asenchira yago yendagira chi amiba kiri chi aberege kegetambe amiba eri aberege kegetambe etanya kuruororo ekwanga kuigwa marioga ya nyagitari ya kawaida tualentere ryogo toko mwa liko karoli ekire senda yaye ligo produce what you call friendly bacteria and these friendly bacteria what you call probiotics chamanya go produce what you call a gas chia produce antibiotic kind of substance chia produce lactic acid hydrogen peroxide antibiotic kind of substance even te ibono no nyora ya ros cyst e gas na bego soba ke system ya chigo ite binyinyi biri again tukende tokokora na butora gukorera gento ikoro kwa intestinal flush eke umunyita abantu mbale miskerubo bari yetendagera lidi bari yetenya meri December bakabone getanya kuri senda yayo you can imagine abantu mbali batriko gende choenene ndagere gutigari se endenga kientambe so twakora intestinal flush to make sure ngebicha buli wakoreki bwerire bwensi kororo nandi twabika chi bacteria kiri chinge twatewe chikunga friendly bacteria so eka twakorire igo amibo wes pata kwa muda mrefu nando buyenga kieye twalente tamali yoga mange sana wansenga kieye mbule daktari twalente tamali yoga mange yamarwira mange so bali babwatene cyane niyonse yabasumbwire bamekishonga batotalire security ya Worldfit yeah daktari nacho teresera sobwagale clinic kinga ikegotoka na baigana ni namba yesimi akori daktari bono ya season ye mbura actually amarwira na roroko nyora kuimuka chinga kichiga chimbura akora kwanirango igoro yoborere bwa asthma what you call bronchial asthma ne shida ya usinoburiro bugo cyase enchira yoko yana uriro bwasma ndatenga na allergy ya mapafu asthma gose allergy tabauti te yonena muone 70 bibere no bunyamasi buwago
you know ekero bunyamasi bwago bogo kolega asibwetani they are overreacting muna bono ntubwate egendo ekorokunga immunoglobulin E the immunoglobulin E ego produce what you call histamine ama sasialie koruta mange saidi so the histamine yagere enchira yokweyana yabe ngote na bamakamasi amange arabe senchira yokweyana na bochi kwende the whatever what you call the smooth muscles chiri chiko chire gweta kurwese chimyoro gutumbuka bakase amago cyabimba kwanyonga cyasweliri so ekero cyasweliri boni nchiriri yago you know yokweyana yabe ngote yatolera makamasi amange you know the smooth muscles chia contractile the cells you know the mucous membrane chia bimbire boni nchireri yagotea ekero yagotea what happens nga okoyana watu aremecha onekero umuntu especially ekero araire akubyo morori ikuba kegochura no tegera ni stethoscope ekero nkobeke stethoscope ngotegere kuba kiyaye okwiwe kuba kegochura ekero kegochura ine rotogoteba nga umuntu yonyoro burire bu asthma you see abantu abange babotore bu asthma sana abandi bagocha office yitu bakunywe bibwesi you know abandi bamenyerote Ventolin abandi bamenyerote the steroid we are talking about abandi bagotwara you know at asthma attacks especially bono iga ngakiyobo kendu maite ngonya kubera umuntu bwa asthma akwimuki gochinyagitari butuko almost kera lituko butuko ya mwatakiri ngawika mumwe kinyagitari abe twist ndani iga you know abe kero steroids abe egwa mariogete amanyeke kuba kyake mayakora kemanye koigoka we don't want people to pass through this you know this agony bagwetera the best thing njose nyagitari ito because nto gwata mariogo agokonyo umuntu gwata burire bwasima otwara relief obobya for quite a long period of time nebenga kiye yobokendo itamushtua daktari chi allergies ngo bwena kirego sino umuntu ole tange nebintu biri bikomoletera chi allergy ngo bwenere umunyite allergy taringe binte bibikomo biko ako ikange oma ko react usaka via mukuno react tali vile bikole asthma so go allergies muna bono tali obokendo bokole allergies tali you know chinsi agachi kole allergies tali ebumbye kole allergies no allergy no bonyamasi bwago ne chemical chiasore kinyinge samanyinga so those chemicals you know what you call chemicals ama toxins you see ekero chemical chiasore samanyinga this toxin ekero chiasore samanyinga this bacteria viral infection chiasore samanyinga cha trigger ebonyamasi bwago bwachaka kurwana saidi so what I can tell you is this allergies nobo chabuli bwasoira samanyinga was what you call yesebali wasomete biology the antigen against the immunity it's the antigen against the immunity kinga ya mwili against chubo chabu aswire samanyinga so what umuntu bwatala jatakeire nambeyemo noko tebye kinga y'umubiri nga wacha kupigana unaumiza mwili wako na kuhakikisha kwamba the antigen yobo chabu libwaswire samanyinga goicha burusi gororo kwa hivyo abantu babwatala juzako betu eliyoko penicillin umanya kubimbo mubiri umugima so penicillin is an antigen abantu mbali bakubika munabona gose ubekirwa manyinga ne gukiza umubiri ogo na manyinga na yago ekwenaelewana so mwili wako utaanza kufight ile damu yangu yenye umewekewa yalenta allergies you know so what I'm trying to say allergy ni uchafu ambaye imeingia kwa damu ambaye inahitaji itolewe so ekero umuntu aguje gitari yeito itokumuwenia twamweli ogo liligo tulize kinga y'umubiri what we call you know immunomodulators nande twamwa amaryo gali akurusi chemicals kuri so mubiri what you call antioxidants abantu balaji bawena yeah I've never said clinic ya Worldfit that's it can only be done in Worldfit
Myamana sana daktari. Myamana sana mwanche muri area stinga kyogendete gusangana intwe meyo murobelio Worldfit clinic astogendete gusanganire Dr. Kena Moses tobirto kwanira uburire bwa amiba ntogoto kwanira igore asthma na daktari okuneire igore yechi allergies. Daktari o mwanche muri na roro oteba kora kwanira ngo igore yuburire bwa hemorrhoids. Hemorrhoids nero umete no burire bwo sokunate ona garo mundega akunya kwiye ikurumaiga wanyora bantu akunya kwiye ikurumaiga akunya guikora you know akoigunga nsemo yechoene no murangu bwechoene na tuli boronge chinchira kiri chia manyinga chikotoke so murangu bwechoene kachinchira chia manyinga chikotoke so murangu bwechoene ne chia bimbire chinchira kiri chia manyinga kero chia bimbire boneka chia bimbire na ikikolenta hemorrhoids. Igo hemorrhoids osoko tokoga ano hemorrhoids ne chinjira cha manyinga kiri cyakoneke cyabimbira. Nabo kirabimbe kicheisiko kwanyore ngende korukunga external hemorrhoids. Kose kibimbe kiri kigo ase esto yechoenene the rectum kibimbe ime chikorokunga internal hemorrhoids. So ekero kibimbe tisiko iriwa kire choenene okokorobo safi nabo kunga gento kereke bimbe tega. Gusii kwanyora iyo kwendo busafi gukorobo safi kwanyora nge tissue yage bwate yatrane bwata manyinga you know abandi mbalekera kwende chone batate kwende chone because bosongo bolegoro abandi bago chikogende echonene omugongo soka otwara wotiko rectal prolapse abandi you know notwatebile wakunya guikora baigwe tebiaga sebiaga suriyo kariyo kabate guikora abande kero baikaranse mbago ikaranza nsega miskerubo onya adana guikaranza kombo kose kwanyoranga ekere ikaranse kege tambugo chikoimoka kwa ranyete korumaiga because hemorrhoid yenya kurusi you know uza ama pass so hemorrhoid sige ntoke kolenta hemorrhoid sige tangani amiba nabe kolenta hemorrhoids you know amiba nabe kolenta hemorrhoids because chronic constipation otwale chronic diarrhea obenganko mnyokole chyoryoka you are putting a lot of pressure ese chinjira chirikia go cha mimba cha manyinga cha bimba otwale constipation nabe kolenta you know hemorrhoids otwara ububimbe senda yako pressure ende yonsi senda uzekera musubati ibwatraneti otwara tumor gosobu malignancy you know obo moninda yawo yasokire nabera changie asokolenta ano hemorrhoid. So what I'm trying to say ano hemorrhoid equivalent to anything any pressure yabere nene senda yawo yeah daktari abantu bangi bagotebanga ekero bagwate uburiro bwiga bwa hemorrhoid sigo ikabakorera operation tawasokora operation tenga daktari yetu ya Worldfit kagara ntubwata maliogo akobimbora chinjire kya manyinga chichya bimbire ntubwata maliogo onya gwatwalire you know egetonda agali ntubwata maliogo togoko okole kwirindo when let me say why abantu bali bakogenda bakikokolero you know bakikobaru nande bakwira matuka mbali ukonyo mutinyo yo nande chira so it's a matter of wasting time onye kubwata hano hemorrhoids unless yalente chi complication chinene sana you know na tura ku advice ogenda okora operation otherwise just daktari yetu bihabo treatment yengi ya amiba yeah ambia mona sana daktari kegerando che ntubwatange chideka 10 ga daktari achideka isano igakora kwa nirengo igori burire bwa typhoid typhoid nero kolentu na neke nyinyi gekoro kunga salmonella typhi salmonella typhi nere kolenta uburuire bwa bwa typhoid typhoid nero nere guetera esenjira almost yebwe kaine eye tuatebire ya fecal oral contamination nere kwambukira guetera samache ekero kwanyura mache ale contaminated usekwalire ndagirire contaminated neke nyinyi kurunga salmonella typhi ni typhoid yaso esenda yago lakini uligiriri manyirira typhoid mbire isko unabiko soba kese
what we call system yaso eso mubere system ingima muna bono chichointi chia koroma kwanya chichointi ngo koroma chire liberera lire linene you know kwa igu mubere tobu atinguro rosterioka umubere ko what muscle you know pain yani umanyirira bya typhoid na bibe kaine bimenyerera bya malaria igo umuntu nabo kunya kugwatirio kunya kugwatia mokomoke you know liberera ndirororo chichointi ngo koroma chire ekero korora kitariri mune kibono chichointi chigo koroma liberera lio muscle pain umutuko wati oibwete ngatindi borongo muberone nabura nyorenga nuburuire bwa typhoid yobwete igo typhoid nero ndoratanga hamiba yokeroro typhoid nero nere gwetera tsokoroka nga fecal oral contamination echo ubusafi. Let me tell you Miss Kerubo and tugenda gukora ndiyo mungete corona yakete nako inyorete mtu atebe tugo tugafundishwa igoro y'ubusafi sana kwa ngogenda lisabu ali nyumba bakanyeto mungino minto abegete ke buyusiko ke bwata maji nesabuni asungete ndaga kumenya kweli bakaigwera machiko kono munogo so compound yae abegete sabuni yari go ikrisibya maji kwenda maboko you know omanyango swago chinyumba. Let me tell you tuchake gutwara ubusafi muno obutwa bwate bantu mbali kuchotwara kishida chienda search nyore ne gutwa batanga nywa makuba akaire nganyore nda kishida chienda chake bantu mangwa na yakitali because ubusafi bwari ngego. You can imagine Miss Kerubo ngokwani turaba abantu town unabona ngo nanjibona ngo beraga abantu bamangita bange sana muna bakonyora wikabangu wani bani daktari mbiyore ankwa turamanya umuntu yonka yarenga usara manyanje ngainarenga you see nabura nyona ndicho tinkolo tubusafi bwizini ngora kwani abantu abange street muna ayo murali ande ngosuka go chimuntu barande umurali gwatali tundeli ora ande nali ande munoro murembo wone kwenye kwete street okunya gusumu kwenye kwani so kwanyoranga kwa kwani abantu abange na numurali yore bono na heri kwengwe tamuno muje gwetire kwanyora litunda nkoni guli yalenga sigete olubweri tunda turamanya usina isibeti kwa bwata liyo kwaja kulili tuna usine kwende you know apo kwa kwanyora wacha koroma kwaja kulili gosoko tenga tiago sibeli amacha tuma itinga yarukuru ali yakugosibeli ga ali aruseti matega kwende asa macha gweta macha ali abwate binyinye watakuna lyoka kwanyora binyye kwa binyori. So what I'm trying to say twatwake kishenga ubusafi mbole igoro saidi yeso mubiro ito egere ntoko nyora maryoga amarwiraya tora avoid ikina gitakiri daktari eso lugwa kwanire igoro yogosibye matunda ngonyorore nga abantu abanga baiga bakonya matunda konyora bakubika macha manga sebeshen babika matunda ali amonsi ninki bwenete nga twasibiri amatunda running water wasinonya ne chingeni running water is better lakini rende nabali batemire ndokotanga mbali gotema at least batemire kunya sibi na ibonu wantonya gole kurugabu ogendo make sure nga abeira masafi saidi onya sibi na running water before tara correct lakini tieko kwana igo abantu abange mbali go isibi iba ko ingaina tiantebe igo na kira sikinyomba kinyinge gusenko batalira usesa bageni bakire kwa rumuntu umwana kitene veseni na macha kusibi sabuni teyo ime kwa naro abantu bago isibiga bacha koragira kusibi tura isibi magokali ujaweka usafi because sabuni eli nere ina uwezo wa kuua zile bakteria bono ngwe isibiga no birega bunande iko to make sure ngango tumia tule sabuni ekero to ko isibya magokaito ngisibi mutumia tule sabuni you know egere to ite binyinyi biro samagokaito yes iko to maintain obasabi wekerengo kigoro anene mono chinga kichiga chimbura to tanga maroire daktari kagere biro bito biatonyore na boto tebia clinic ya Worldfit ngaike gotoka na baigwena enamba yesi mnando tonyorwa sebitabu baide no gende takulika asante Miss Kerubo ebitabu ningenda takulika
na gote ngulika gitabu gikurunga crown skin so iko jikoni no inaiva lakini tatotebenga nchengo ninashukuru sana ese platform muneye abantu bange bakire nyagitari yaito batamagite usenko wena bali abantu bakire bavuga tubururu bw'esukari bangote bimwe bakunywa mariyogo maisha yote erate abantu bagwenere se nyagitari yaito bari bavuga tubururu bw'esukari to reverse the condition that so many of them paka abantu bakomire abantu mbale bavuga tamarwira high blood pressure batayenko wena bakire nyagitari yaito bagwene abantu bagwenira bange bavuga tamarwira batakete semba gwene onye kubwata shidende yonsi ya gusumbwire orokinga tora konye kasi gwetire karali nyagitari yaito ya Worldfit aburanya togo konye mnabona twalentra marioga mange sana amarioga manga go boost memory amarioga komente kinga y'umubere amarioga konye umubere ogesa murira mango bwate njye senya gitari yaito igitari ya nenkoro kunga Dr. Moses Kena Onsarigo ngorwa senya gitari ya Worldfit Health Centers Worldfit notolega abosongo notole umuchyo karatina ane notoro umuchyo Eldoret igabo songo notura se nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307 bali batamati Uhuru Plaza ogo chabaka ali marigitie chiro ose stage enkoro ya Kisomwasi ya lenge town ime ekero wikire marigiti nabo korore nyombe ntambe elikire nga Uhuru Plaza bwata makuba matambe you know so aime inchubaka egoroba ya gatatu erumu 307 nobuya bwabo songo gaiga miskerubo ninche ngotoka igekerenga kindi yonsi ogoja nincho konyora egerengo konye ubwe na marwira gusumbwira nanda takonyore tigotaraika gataraika namba ya nesi miere 0722 24 5763 0722 24 5763 mbia mona sautulia mbia mona sana daktari asagosangana inte mbia mona sana umanchi muri kwa beriko gosangana into kurtoga chagete omoroberiga gwikabonega omweria no basemere kwa nimna kwa beriko konyoroba semikagima nabo yo kwa manyire ngaye nyagitari ya Worldfit clinic igotoka yona bogotarira asinsemo kiri umera na Dr. Kena Moses irindo nyorere obobwenia kigima goika weekend na rutumirane asomoroberiga o Worldfit irinde to esemia mange gwitra Dr. Kena Moses sinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyara gwitra Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwitra Ndizi TV News hereditaria na Frida Kerubo ngokuganiria obuligeriria obuya enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine.